Ньымгакалаан олоҥхоһут Валентин Гаврильевич Исаков торҕо түргэ таҥастаах Торгондуун Маатаа диэн Николай Трофимов Ньымгакаанын Анна Мыреева көрдөһүүтүнэн сахалыы тылбаастаабытын туһанан хайа баҕарар омук эпоһа киһи аймах туһунан улуу гимн буоларын кэпсиир сценарийы Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Зоя Попованы кытта суруйбуппут. Эбэҥкилэр сорохторо бэйэлэрин орочооннорбут дэнэллэр, ол эбэтэр табалаах дьон. Кинилэр куйаары, сири үс дойдуга араараллар. Үөһээ дойду Угу буга, Орто дойду Дулин буга, Аллараа дойду Херги буга. Биир миэтэрэ үрдүктээх Севек Мо ритуальнай маска ол олус үчүгэйдик көстөр. Күн тахсар сирэ Үөһээ дойду, оттон Аллараа дойду күн киирэр сиригэр арҕаа баар. Эбэҥки мифологиятыгар сэбэки хас да кыылга ууттан буор таһаартара сатыыр да, куоҕас эрэ ууттан буор таһаарар. Куоҕас эбэҥкилэргэ эрэллээх, бэриниилээх буолуу бэлиэтэ. Ол иһин эбэҥки дьахталлара түһүлүктэригэр куоҕас ойуутун эбэтэр куоҕас атаҕын оһуордууллар. Эбэҥкилэр өйдөбүллэринэн Энекеен Буга диэн тирии таҥастаах хаҥас бэгэччигэр иилинэ сылдьар балык тириититтэн тигиллибит хаппарыгар кыыл көтөр кутун укта сылдьар, уҥа бэгэччигэр иилиммит хаппарыгар дьоҥҥо туһаайыахтаах кыылын кутун хаалана сылдьар кырдьан бөгдьөччү барбыт олус эйэҕэс дьүһүннээх эмээхсин. Биһиги ыһыах дьонугар Энекеен Буга ис кэрэтин, үтүө майгытын көрдөрөөрү эдэр дьахтар оҥорбуппут. Кининэн Сэвэки эбэҥки бар дьонугар ыйыытын, итыыны этиппиппит. Итыы диэн эбэҥки норуотугар киһи бу орто дойдуга сиэрдээхтик олоруутун сокуона. Тэнийэр кэскиллээх, төрүттээх, уустаах, удьуордаах, ону суоллуур дьоҕурдаах. Эбэҥки күннээҕи олоҕор-дьаһаҕар ордук суолталаах сиэр-туом имтыы дэнэр. Бу сиэри-туому эбэҥки дьахтара күннэтэ кэриэтэ оҥорор. Имтыы диэн уоту аһатыы. Чуум дьонуттан саастаах дьахтар эрэ уот иччититтэн дьиэ кэргэн туруктаах буолуутун этэҥҥэ олорууну көрдөһөр. Көһөн барыыга эмиэ кини холумтаныттан чоҕу ылан иһиккэ уган илдьэ барар. Эбэҥки өйдөбүлүнэн уот иччитэ тоҕо эньэкээн Олус үөрүнньэҥ, аастыйбыт баттахтаах эмээхсин. Байанай бэристэҕинэ эмиэ аан бастаан ийэ киһи аал уотугар сыа бэрсэн айах тутар. Ол иһин ыһыах түһүлгэтин уотун эбэҥки түс-бас мааны далбар хотуттара чуумнарыттан аҕалбыт чохторун аҕалан оттубуттара. Ити курдук бу сиргэ сахалыы алгыс түстэнэригэр, ыһыах буоларыгар олохтоох омук көҥүл биэрбитин көрдөрбүппүт. Айа Ричимева Со айя дэгдэкэл Бу Синдуля ымырым Аят Мунава Бакалтыкал Уридена Арчакал Невандуква Киргерев Бигуччена Дьэгдэкэл. Хотугу олохтоох омуктар төрүт үҥкүүлэрин сорох көрүҥүн Владимир Тан-Багарас, Иоганн Георги, Владимир Йохельсон, Яков Линденау, Ричард Мак, Александр Миндендорф, Гаврил Сарычев, онтон да атыттар суруйан тураллар. Эбэҥкилэр төрүт үҥкүүлэрэ тулалыыр айылҕаларын, итэҕэллэрин, татыамнай көтөрдөрүн, кыылларын, айылҕа араас көстүүтүн кытта ыкса ситимнээх. Хаһан баҕарар олоҥхо ыһыаҕа буолар буоллаҕына, олохтоохтор туох эрэ кэскиллээҕи толкуйдуур идэлээхтэр. Ол курдук Хатыстыыртан төрүттээх Нерюнгритааҕы Арктика оскуолатын айымньылаахтык үлэлиир педагога, хореограф Майя Валерьевна Егорова биһиги эбэҥкилэр Манчуора үҥкүүбүтүн дьон-сэргэ билиэн, салгыы туруулаһан ЮНЕСКО спиһигэр киллэриэхпитин баҕарабыт. Ол иһин бу үҥкүүнү ыһыахха киллэрэргит буоллар диэбитэ. Манчо, манчо, манчурай. Манчо, манчо, манчурай. Манчо, манчо, манчурай. Манчуорай түргэн тэтимнээхтик хамсаныыта дэлэһинчэ дэнэр эбит. Бу үҥкүү күн бүгүн ийэ тылларын илдьэ сылдьар Иенгра уонна Тээнэ эбэҥкилэрин төрүт үҥкүүлэрэ буолар. Онон ааттаах-суоллаах улуу олоҥхобутугар анаммыт ыһыахха Сахабыт сирин аҕыйах ахсааннаах кырдьаҕас омуктарын ньымгакаанын дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрии, кэлин хотугу омуктарбыт эпическэй айымньыларын, фольклордарын, түөлбэ ырыаларын-үҥкүүлэрин научнай таһымҥа чопчулаан, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах тэрээһиннэр буолалларыгар аартыгы арыйыы курдук сыаналыахха сөп. Уус Алдан улуугар ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар анаан Олоҥхо гимнэ суруллубута. Гимн тылларын поэт Иннокентий Сыроватскай, мелодиятын Василий Парников суруйбуттара. Ырыа тыла-өһө, матыыба, гимҥҥэ бары өттүнэн сөп түбэһэр. Ол иһин режиссерскай туруорар бөлөх кэлиҥҥи үс сыл субуруччу олоҥхо ыһыаҕар туһанна. Олоҥхо ассоциациятын уонна Олоҥхо киинин салалтатынан өрөспүүбүлүкэ уопсастыбаннаһын, оҕолору, ыччаттары киэҥник түмэ тардан олоҥхону үйэтитэр, эдэр ыччакка тиэрдэр, тарҕатар үлэ Саха сирин үрдүнэн киэҥ далааһыннаахтык, тиһиктээхтик ыытыллар. Ол курдук Олоҥхо ыһыаҕар сүгүрүйэбит, ытыктыыбыт, улуу олоҥхобут өрөспүүбүлүкэтээҕи олоҥхону толорооччулар күрэстэрин биэс олоҥхо түһүлгэтигэр саастарынан наардаан, үрдүк таһымнаахтык тэрийэн ыыппыттара. Ыһыах иккис күнүгэр Олоҥхо тыйаатыра саха сэбиэскэй литературатын төрүттээччи, учуонай, лингвист Платон Ойуунскай Туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарма Куо олоҥхотунан испэктээги көрдөрбүтэ. Андрей Саввич бу улуу киһибит аатын Кытайтан Греция дойдутугар тиийэ ааттатта. Олохтоммут түһүлгэтин Ыһыах регламеныгар киирэ сылдьар культурнай-этнографическай комплекс тутууларынан кэлиҥҥи кэмҥэ Вячеслав Еруев салайааччылаах Уран дизайн студия айымньылаахтык үлэлиир. Вячеслав Васильевич сыл инниттэн түһүлгэ бырайыагын айар бөлөххө ханна туох туруохтааҕын эрдэттэн сырдатар, сүбэлэһэр. Ыһыах бастыҥ киэргэлэ Аал Лук мас сылтан сыл аайы киэргэйэн, тупсан иһэрин сылдьыбыт дьон бука бары бэлиэтиир. Бу Аал Луук мас хас биирдии оһуоругар дьарҕаатыгар мас ууһун уран тарбаҕын сылааһа, алгыстаах санаата иҥмит буолан, көрбүт эрэ киһи хараҕа хайгыы, имэрийэ көрөр, мындыр киһи барахсан көмүс илиитинэн айан таһаарбыт Аал Луук мас суугунас тыгын аттыгар олорон ыһыах түһүлгэтин дуоһуйа көрөр. Былырыыҥҥыттан ыла Олоҥхо тыйаатыра көмүс уустарын кытта үлэлэһэр. Ол курдук ааспыт сыл олоҥхоһуттарга тыл иччитэ Ытык Чыыбыстаан ойуулаах түөскэ кэтэр бэлиэни көмүс ууһа Прокопий Протопоповка оҥорторбуттара. Оттон быйыл маннык үрүҥ көмүс бэлиэни Нимкалаан Анфиса Авиловаҕа, Нимкалаан Дария Осенинаҕа Андрей Саввич Борисов үтүө тыллары этэн туран туттарбыта ордук суолталаах буолан таҕыста. Алдаҥҥа ыытыллыбыт 12-ис Олоҥхо ыһыаҕар Ил Дархан эбээһинэһин толорооччу олоҥхоһут сиэнэ Айсен Сергеевич Николаев Алдан эбэҥкилэр төрүт сирдэрэ-уоттара Ол иһин Олоҥхо ыһыаҕар эбэҥки эпоһа, фольклора көстүбүтэ оруннаах. Бу элбэх омук тоҕуоруһан олорор ытык сиригэр ааспыт үйэ сүүрбэһис сылларыттан ыла өрөспүүбүлүкэҕэ көмүс промышленноһын сайдыытыгар төһүү кылааттаах, сайдыылаах оройуонугар тиийэ үүммүтүн, 21-ис үйэ Алдана норуоттар доҕордоһууларын чаҕылхай холобура буоларын, бары сомоҕолоһон түмүстэхпитинэ, өрөспүүбүлүкэбитин дойду таһымыгар таһааран киэҥ сураҕырдыахпыт, аатырдыахпыт диэн бар дьонугар эппитэ. Онон режиссерскай туруорар бөлөх Олоҥхо ыһыаҕын аһыллыытын уонна түмүктүүр түһүмэҕин олохтоохтор да, ыалдьыттар да санааларын иһинэн буолбутуттан олус үөрбүппүт.